ले जाए, मुझसे आप अगर फरमाए, तो आपके हम हो जाए। कहे तो हमें हंस के जरा, कहे तो हमें हंस के जरा। आज जो कुछ भी दिल ने तुम्हारे कहा। Kangsam, kangsam, kangsam. Lam an ne yung epin lo don atum. Ladak Manja Tiniali alongsi dolo yo. Pu pen non Diphu, Diphu Road lapu pensi non nelitum a-bus vangpo lapen pu pulo tangte lake ha Dimapur lo, Dimapur pen Danglok, Sarihajan, Hanjanglangso hedi, lapen ke Balipathar kadokave lapu pen lo, pen non nelitum kedam abang ke lapu lo jo. Kangsam chepajok pamu haladak nelitum sajun-et lo. Pen non jo, inghong rapet a-party, dam rapetji a-party atum ladak si dolo lo jo. Hello, good morning. Jo. Adap keme. Jo. Hello guys. Jo, kanghong lo lo. Si. Good morning, good morning. Non labangso pente bang nangledappo, nelitum dak pen kebarji a-bus, nelitum agari bang sitame nangledappo. Hemkonglong. Si Hemkonglong. Si inghong bomlo, ingsampik don atum. Si pu nanglangdun bomnon, thepi abang lalo, ingdeng phli kechoklo pining abang ke All Karbi Anglong YouTuber Meet. Labangso program abang ke, lasi pining abang ke West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong, kosonlo Arlong Pharla pu Koka haladak si kepathik, lasi nelitum nangkebar ke mo pen lo, ingting rim, ingting rim mane ingtingpik lang, porphai phli pensi nangbardetlo ladak bus stand ladak Manja Tiniali along an, non abang thangthu-olo, lasi Diphu pen vangbomlo, si kanghok long la, lasi nanglitum nanglang bomlo. Rong rong kejui si netin rong mana. Klimso ahut pen seng kachechor alam. Kosonsi tengne dedunji ta. Kailingpi achor si chehoklo nangphan. Rong rong kejui si netin rong mana. Dambomlo, kadokave YouTuber atum aning cheparong bom. Miss Katrina, alang pinam lo ha Kolkata. Ya, Diphu City ra. Itum atum si dolo de ya, Diphu City ra ta yo. Nah, yo. Good morning, kadokave aphanta, adap keme. Oi, chalo nang ya. Chalo. Hello ya, ning asmilo. Ning oi ma. Oi, oi, oi. Te, lulu no. Mohan ko. Mohan ko lapu. Wah, wah, wah. Oh, hi. Yeah. Jinja, o Mukrang. Devi Nipong, hirjume pitha. Mukrang abas pensi ne kedam. Abas pensi ne kedam. Monjira, oham chetong chengji lade korki aphan. O Hemphu Arnam, o Rasinja, o Mukrang. Tirpi tirpom, hirjume ne pitha. Non abangke ladak adim an nanglelo, don atum, neli todap pen nanglitum aphan nangkethan je nelitum non pini abangke ingdeng phli kechok All Karbi Anglong YouTuber Meet Up labangso program do pu neli mo pen nangthan-iklo, lasi todap pen nangkebar hadak pen Manja pen nelitum bus chonghongdet pen bus nanglerok pen nelitum nangchetha-undet pen haladak pen nangkebar porphai throk ra chitim alom alam penlo, lasi non abangke vangbom vangbom lapu monit chingthumbom chingthumbom hadi non abang nangle-iklo, lasi non abang ladak Koka Harlong Pharla ladak amatsi dolo. Jo, kadokave YouTubers atum side delo ladak. Jo, amatsi ekdom la kadokave sitame di la video kesemar la vlog semar si di kadokave ta ekdom lo jo. Dopik anlo. Jo. Jo. Kadokave. Jo, arni sopik hala dak abang stage lo, hala abang nelitum a-banner lo. Kadokave ta jo. Nonsi chenglang alam abangke si jasemet pet churung tung ladak Nijang Karbi Anglong a-YouTuber atum aphan jasemet SK Kramsa lapen ke dopik Doctor Ruplin Diary lapen kadokave ladak nangkanghon atum aphan an sitame alangtum sitame chorolo, athema alanglitum pini-an chepaduklo ladak nangkesik nangkedang. Si non abang nelitum nangle-iklo si jo. Laphan ke nanglitum kadokave ta chinilo ke. Lake ilitum Karbi Anglong YouTuber angbong pen kachethangnei alangli Jinu Vlogs alangli akhei lo. Si nanglitum kadokave nanglang-ikbom jo. Dopik lang neli nangpaklang-ikbom dei. Neli video ko-an ave nanglitum aphan vlogs nangsemar sitame dopiklo, arji dingpik anlo, lasi pini abangke isi apor kachelong, lasi semarvek nangji. Hani tum nai pu sitame do, amatsi neli sitame pini abangke semar dalo jo. Hala abang Eliferson Vlogs, alangli abang lang chinglu vlog lo. To noi phong lo tha, noi phong lo tha. Noi phong. Or hene ko, or hene. De, noi phong, noi phong. Noi phong. Oh. Lake ingsam, ingsam. Dak lok si dom ya, dak lok lo. Oh, lasi don atum non neli along kedo la banghini abangke lalo, chingsi ke la achoiki lapu abangke Selina Rongpipi, alangli sitame YouTuber lo, lapen lapu dothulang alangli ke Lydia Ingti Hensekpi, alangli sitame YouTuber lo, pini kadokave ladak four All Karbi Anglong YouTuber Meet Up along vang rappetlo, chetong rappetlo, lasi nanglitum neli channel kelang atum do-an sitame alanglitum a-channel along sitame humri damtha, lapu Lydia Ingti Hensekpi ke alangli ke hirjir, kehirjume pik, alangli pini-an hirjir ke do, nanglitum tame theklongpo, si humri dam-iknon, neli link abangke description aber alongsi dolo, nanglitum dam-ik ra, ber dam-ik phino lalo. Keklem chepaduk pikpik an jo. Jo. Methang asai bina ke. Amatsi anuttin tame adi. Dode sangse. Dode sangse, dode sangse. Jo. Pu. Onghai ta bidi abang than-un bomlo. Bidi than-un bomlo, neli han itun tekten masi bidi than. Jo. Lai, lai, kopi alang lo jo. Pi aphan. Oh, hola. Oh, hola tikur atum aphan lo lake kinim po. Oh, bang tang. Si chonghong chepaningding nanglang. Nonsi la lep bomlang jo. Power bank. Lapu sitame, ase kethe sitame, non sik bomlo. Non sik paplurji aphan. Kabor-i lok lang yo. Plur pon alom solote, lapen ke lake plurlo pulo tangte lapu ta ase kedolo. Jo. Lapu lunsepo ta lun kelun kangtung onglo. Jo. Ekdom hong tinglo. Arni lake so. So video bang di. Like, comment, share. Facebook along mate di, follow non, YouTube along mate subscribe nai. Oh, lake akenangsot lo. Lapen skip deri. Kalang, kalang. Pajut phunei. Kali pote, nangtum aphan anam nang dei. Kalang, kalang, kalang. Bah, choropiklo. Jo. Jo, latum ta YouTube alam si chingvai bomlo alam abang ke. Si kosonsi views kedo ma, kosonsi views kave ma alam si than bom bom memen. Chonut pun masi alamthe abang arjudun long peme mede. Ilitum labangso social media platform si ilitum keklem lo mati di. Kalang, kalang. Social media along ilitum chepachethang aphan si bor-ilo. Kalang. Lasi main ke views jongsi ave pulotangte keklem kedam ta ning samset. Kalang, kalang. Lasi labangso views kepa-ongji aphan ke neli methang kache-share chot kali, nanglitum nangkelang nang share pinai. Kalang, kalang. Views batpo lapen like ta dopo, comment ta dopo. Labangso along abang ke alangli Terang TV Vlogs along sitame nanglitum subscribe abang pivek nangji, lapen alangli kache-share chot ke heno nanglitum share pivek nangji. Ahok. Son thakthak si alangli non kaningje labang ke madu kalilo, alangli sitame YouTuber Debo Teron Langne. Oh, yes. Yes, alangliphan sitame ansose support nangdon atum. Koson ma neliphan ka-support, lason thot alangliphan sitame support non. Lasi alangli video kaike sitame kelangdun verji aphan nanglitum aphan sitame neli ahin pen, neli Terang TV ahin pen sitame nangchiningrilo. Lapen alangli viewers atum aphan neli ke chiningrilo atum. Neli dhuisi views ke-ong nailo 1 lakh sila. Yes. He ladak Dima Hasao along flood ahut si neli labangso video binai. Amatsi 1 lakh views lo. Sitame halaso chot kali. Neli kaprek kaprek akhai loving le juidam sitame nanglitum aphan nangpaklangji aphan si neli bor-ilo. Hala abang views si papaji ke nanglitum ajakong pen mati. Ahirjume pen mati. Lalo, ahok lo, lasi dolang, jo lapu adunthu dolang la, koson alangli channel amen ke? Karbi Teach 2.0. Oh. Kalang di? Dima Hasao pen. Oh. Kalang dak Dima Hasao pen do, lasi alangli channel sitame kelangdam kenangsot, kahumridam kenangsot, lasi neli link abang ke description along bi-ik detpo, si kadokave. Choro lo. Damra. Kadokave. Humridam. Latum choche junje angko kijui. Si neli ke kechengsi lo kevang sitame ladak ke. Si pin an ke ning cheparong kangpo pusi ning mathalo. Si lang abang chethengpik lapen ke alir hedi akilu. Labang ke ahokpet lo koson menong kilu thengne kachetheng ong potong kilu lo ne. Mate kopi apotlo ne alang abang kaike dak hedi alir he lasonsi do. Si lalo non choche junje angko lapen ke amei ta chengchelang. Lasi non angko abang ke nelitum kijui YouTuber kadokave ajahak non abang ke kitun kedang dolo lapen ajahak non abang ke lapuson kesang na dolo lapen ajahak abang ke non ason kijuilo. Si jo lahai kadokave la lapu alanglitum ta kelanglo lapen pu kadokave lapu na sitame dolo, mohor kachinep, ning cheparong loklok lo. Lasi ilitum kachinghon nai so-arlo pen YouTuber Doctor Rublin Dairy sitame dolo, nanglelo lapen ke nelitum abang thurapet YouTuber mate alangli lan chot alangli lunsepo, non nelitum si do, jo. Hey, kardom. Kadokave ta. Ong hai. Nangli ahin pen pisi pungtung. Kardom, kardom. Ning samping an. Kardom. Neli ahin ta pini kachetong along, Koka along kachetong along isi YouTubers atum do-an nangkopai keme. Lasi kadokave ta video nanglangdun ver apot ta nanglitum aphan choro parpiklo. Lapen ke share ting neri. Lapen ke la link nang-share pen nanglitum nanglangdun phet apot ta ning sampik anlo. Lapen nanglitum ta ke-share piji aphansi chiningrilo lapen share phet pu pusi ning chethe le he. Nangli ladak phongkan lo kevang ta? Non pen phongni pu seta lapu nat abang kevang avelang ho lapu Karbi Anglong ahin abang ke. Pini si vang longchenglo lapen ke scenery ke menai ke lapusi kedo amatsi ning sampik. Kalang di, si choro parpiklo pu Ong hai aphan sitame, lasi alangliphan sitame un-an support dun nang, lasi neli isi choningri ingtung, la non neli nanglitum neli channel langbom lapen neli video langbom apot lasi alangli neli ong aphan nanglitum aphan kopi tong nangpu ingtung ne neli channel aphan. Nanglitum ning chingsapik alo nanglitum do-an aphan sitame. Lapen alangli YouTube channel sitame nanglitum langdun ikver non. Lapen ke lapu-an si support dun iktha. Mane rung pangtui dun tha, cherap dun iktha. Lapen ke la Kadokave pipi si kenangji ason anke nanglitum chinilo nangthanverlo pusi. Labangke nangthanlo nanglitum chini-etlo. Pote arji selet hui pu. To. Lasi ning sampiklo alangliphan cherapdun senang. Kadokave Karbi Anglong arat do-an ta. Lahenlo neli ahin pen choningri ke. Sining aklong pen choro parpiklo pu kehai aphan sitame.